Hercules! Ket ita, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Napintas a Dayag. Ditoy dramatayo, Hercules! Apay, Paolo, saannakon nga ay-ayaten, ta dinakon sarsarungkaran? Diretsaenkan, Reynalyn. Awanen ti panggepko a mangituloy iti panagaremko kenka. Iti daytoy a kinapintasko? Wen. Apay? Saanen a nasken a sungbatak ti saludsodmo. No kasta, pagbabawiam dayta, Paolo. Saanko a pagbabawian, Reynalyn. Insulto dayta kaniak. Isu nga ita, saankanto a kaasian nga uray ania pay ti ar-aramidem. Reynalyn, no aniaman ti panggepmo ditoy lugarmi, saanmon nga ituloy. Ket agsublikan iti naggapuam. Ania? Saanka nga agisaknap iti dakes, ta saankanto nga agballigi. Sige, innakon, Paolo. Ngem kas iti nakunak, pagbabawiam ti panangtallikudmo kaniak. Naimbag ta addaka ditoy balayyo, Nana Sofia. Ha? Reynalyn, apay, ania ti ibagam? Oh, apay a kasla madandanaganka, Nana Sofia? Ay, kua. Aginnagaw manen ti dua a rupana iti panagkita. Maudi daytoyen a panagkitata, Baket Sofia. Ngem adda itedko a pakalaglagipam kaniak, agingga't matayka. Ania ti sasawem? Ken asinoka talaga? Apay a dua ti rupam? Baket a nakulkulbet ti maysa? Wenno, maysaka kadi a bruha? Pumanawkan ditoy lugarmi. Ngamin, saanmo a maparmek ni Hercules. Dayta ti ipagarupmo! Ay, anay, anay ka. Tinungpanak? Iti panangtungpak kenka, aggagatelkan, Baket Sofia. Nay, apay ngay? Ay, aggagatelak metten nga agpayso. Ay, naggatel! Ay, ay, nay! Tunggal kudkodmo, malaglagipnak, Baket Sofia! Ay, talaga nga aggagatelakon. Ania ti napasamak kaniak? Ay, naggatel a talaga. Awan met ti allergic iti aniaman a makan. Ngem apayen, sobra met daytoy a gatelnan. Ay, annay ka! Ay, napkes ken nagatel ti bagbagik. Ay, ay, Reynalyn! Apay nga inaramidmo kaniak ti kastoy? Ay, dakeska, bruha! Nana Sofia! Timmek a bassit. Isu ngata dayta ni Nympha. Dinusanaka ni Reynalyn. Nangngegko ti impukkawmo. Sika kadi ni Nympha? Wen, nana. Nagparangak kenka, ta agpukpukkawka ngamin. Isu nga immunegak lattan ditoy balaymo. Ket kasta gayam ti napasamak kenka. Ay, matayakon, Nympha. Kasta ti kuna ni Reynalyn. Sige, panawanka pay, nana. Ta ipakaammok daytoy ken ni Hercules. Ania? Kasano itan, Paolo? Ania ti aramidenta? Ipakaammom ken ni Hercules. Ala! Agdaran dagiti kudkudkodam, Paulo! Naimbag laengen, ta dimmagasak ditoy balayyo, ket naammoak ti kasasaadmo. Aramid la ketdi daytoy ni Reynalyn. Inkan ipakaammo ken ni Hercules. Wen, wen, ita met laeng. Innak ipakaammo ken ni Hercules. Ania ti aramidem ita, Hercules? Aggagatel ni Nana Sofia. Aramid a talaga ni Reyna Mangmangkik dayta. Dinak mapatay. Isu nga no ania la ditan ti ar-aramidenna a pangdadael kaniak. Iramanna payen ti sabali a tao. Hercules! Hercules! Sharon! Ni Paulo, aggagatel! Ket kunana a nalabit a gapuanan ni Reynalyn. Ania? Kasano itan, Hercules? Wen, malagipkon. Innak sumakdo iti danum idiay ubbog a makaagas. Sumurotak kenka, Hercules! Naimbag ta adda ubbog ditoy karayan a makaagas! Insuro daytoy idi ni Encantada Diwan a makaagas daytoy nga ubbog. Ta daytoy nga ubbog, kasilpotay ubbog idiay Encantasia. Ha? Wen, sabagay, saanak a masdaaw. Nangruna pay ta maysaka met nga immortal. Half-half ka, Hercules! Half immortal ken half mortal. Wen, pudno ta kunam. Nagtaudka iti puli da Encantada Diwan. Isu a napartuad daytoy nga ubbog iti daytoy a lugar. Gapu ta ditoyka nga agnanaed, ket makatulong kenka tapno makatulongka iti addaan sakit. Wen, Nimfa. Adda ita, nakasakdotan. Sapay koma ta nabileg pay laeng daytoy nga ubbog. Sapay la koma ta makaagas pay laeng. Wen, makaagas pay laeng. Awan nagbaliw, Hercules. Ala, bagkatemon ta galon ta intan. Wen, Nimfa. Umunaak, ta kitaek ti dalanmo. Amangan no adda lapped. Wen, Nimfa. Ay na, saan koma met a, saan koma. Ania ti saan a kunam? Ken nagtigtigergerka a kasla mabutbutengka. Amangan no siakto metten ti aggagatel. Uray siak, Tata Martin. Kasla mabutengak metten. Amangan no maysaakto metten nga aggagatel. Kasano itan? Mabutengak talaga. Ken, ay, mabutengak nga agawid. Ta amangan no adda ulag idiay balayko. Ay, agasem ngay, tay nasabat ni Sharon idi nga ulag. Ay, nagadu kano. Ay! Wen, Tata, talaga a nagadu. Ngem siak, natalged ti riknak. Awan met ti pagdanagak ita. Ta ammok a natalgedak ditoy balay da Hercules. Ay, sabagay. Pudno ta kunayo, Tata. Uray siak, mariknak met ketdi dayta a. No addaak ditoy, maikkat ti danagko. Ay, ngem no addaakon idiay balaymi, ay, agdandanagak. Gapu ta kasla adda kellaat nga agparang nga uleg iti sangok. Dikay agdanag, Sharon. Lakay Mikol. Ta ammok, masulbar amin dagitoy. Ammotayo metten ti kabaelan ni Hercules. Malabananna ni Reynalyn, ti napintas a dayag, ngem dakes met gayam a bruha. Ay, diak san kabaelan. Matayak san, naggatel. Sige, Nana Sofia. Uminumkayon. Adtoy ti danum. Ay, wen, Hercules. Ammok, maagasankayon, Nana. Ay, Hercules. Nana, nagtaud iti kinaimbag ti danum nga impainumko kadakayo. Ket ti kinaimbag, ringbawanna ti kinadakes. Ngarud, ringbawan ti danum nga ininumyo ti kimpet kadakayo a sakityo. Ha? Ay, ha? Ay, Kumusta ti riknayo, Nana? Ay, awanen, Hercules. Awanen, gagatelko. Naimbaganakon. Ay, naimbaganakon! Dika agdanag, Paulo. Agimbagka. Makaagas ti impainumko kenka a danum. Ha? Ha? Kumusta ti riknam, Paulo? Hercules! Awanen ti naapkes ken nagatel a marikriknak. Naimbaganaksa nga agpayson, a. Wen, Paulo. Pinaimbagnaka ti danum a makaagas. Agyamanak, Hercules, a. Ket pakawanennak koma iti kallabas. Ginandatka a patayen. Gapu ta dayta ti kondision ni Reynalyn. Ngem nalawlawaganak met laeng. Paulo, adda latta pagbiddutan ti tunggal maysa. No maminsan, ti ayattayo a manggun-od iti kayattayo, nasken nga agaramidtayo iti dakes tapno laeng magun-odtayo. Wen ngarud, kas kaniak, Hercules. Gapu ta kayatko a sungbatannak ni Reynalyn, immanugotak iti kayatna nga aramidek kenka a kinadakes. Ti napateg, nakaamiriskan, Paulo. Wen, Hercules. Ket agyamanak iti makaagas a danum nga impainummo kaniak, a. Naimbaganakon. Pagrebbengak ti tumulong, Paulo. Ta dayta ti akemko iti daytoy a biag. Ket ala, agpakaadaakon, Paulo. Ta mapanak met idiay balay da Joe. Ikkak met iti danum a makaagas tapno agimbag a kas kenka. Agyamanak iti panangagasmo kaniak, Hercules. Inaramidko laeng ti rumbeng. Pangaasim koma, ta saan nga agsaksakit ti nakemmo kaniak. Wen, dika agdanag, Joe. Saan nga agsakit ti nakemko kenka. Agyamanak, Hercules. Daytoy laeng ti maibagak kenka, Joe. Agturay latta koma dita pusom ti kinaimbag. Wen, Hercules. Dakkel ti biddutko. Impagarupko a matagikuak ni Reynalyn. Ta gayam, inaramatnak laeng tapno matayka. Dayta koma ti kanayonmo a laglagipen. Dika paaramat iti dakes. No nasayaat ti pusom, nasayaatto met ti pagbanagam. No dakes ti pusom, agballatek met la kenka, ket sika met la ti agsagaba. Aglayontan nga agawid, Nimfa. Wen, Hercules! Ha? Naragsak ni Joe a pinanawam idiay balayna, Hercules. Wen, Nimfa. Gapu ta naagasan ti kimpet kenkuana a sakit. Paru, paru, G. Paru, paru, G. Paru, paru, G. Apay nga agkankantaka, Nimfa? Wen a, ta naragsakan. Ta naagasan da Nana Sofia, Paulo, ken Joe. Ket ni Joe, kasta unay a panagyamanna kenka. Ken nagpakpakawan pay kenka. Pagsayaatanna, ta nakaamiris met a kas ken ni Paulo. Asidegtan dita balay, Nimfa. Wen, Hercules! Asidegtan dita balaytayo! Ay! Nagragsakak a talaga! Wen, Lakay Martin, apaman a naimbaganak, nalagipkon a dagus ti immay ditoy balay da Hercules ta ipakaammok kadakayo ti napasamak. Nasayaat ngarud ta naimbagankan, Baket Sofia. Wen. Kayatna ngata a sawen dayta nga awanen ti agsakit iti gagatel? Dayta ti ditay ammo, Lakay Mikol. Addan da Hercules ken Nimfa, Nana, Tata. Simmangpetdan. Kumustakayon ditoy balay? Hello! Hello met kenka, bassit a babai a nagtagipayak. O sige, innak idiay kusina ta mangisaganaak iti pagsasanguantayo. Sige, Sharon. Hercules, masiguradok a nagimbag metten da Paulo ken Joe. Wen, Nana Sofia. Isu a naragsakda itan. Oh, adda ita. Agtsaatayo. Ken mangantayo iti inlingtak a kamote. Ay, kayatko dayta. Mangmanganak iti kasta. Aya? Mangmanganka met iti uray ania a taraon? Wen a, mangmanganak. Ta agbibiagak met a kas kadakayo. Sige, Sharon. Ikkam iti kamote dayta bassit a babai a nagtagipayak. Wen, Tata. Ay na. Maay-ayatanak a mangbuybuya ken ni Nimfa. Nagpintas a babai a nagbassit a nagtagipayak. Sa ket no ania ti kolor ti bestidana, isu met ti kolor ti boots-na. Wen ngarud, kasla munmunyeka nga agsasao. Ti nakitayon. Ala, agmeriendakayo ketdin. Hercules, sadino ngata itan ti ayan ni Reyna Mangmangkik? Adda laeng iti aglawlaw, Nimfa. Ngem panagriknak, awanen ditoy. No kasta, nalabit a pimmanawen, gapu ta dinak met laeng mapatay. Wen, Hercules, dinaka mapatay. Nabilbileg ti adda kenka a pannakabalin. Ta ti pannakabalin ni Encantada Diwan ket impaayna kenka. Iti kasta, ad-adda a pumigsaka, ket maparmekmo ni Reyna Mangmangkik. Wen, Nimfa. Hercules! Agyanak pay laeng ditoy lubongyo. Saanak pay nga agsubli idiay Encantasia. Adu la ketdi ti maikawa no agsublikan idiay. Wen a, ta adu metten ti nagpakitaak. Ni Sharon, ni Nana Sofia, da Tata Martin, ken Nana Petra, uray ni Tata Mikol. Nasasayaatda a tattao, Nimfa. Isu a saandaka nga isagmak. Wen, ammok dayta. Isu ngarud a nagpakitaak kadakuada. Nimfa, dakkel met ti maitultulongmo kaniak. Ngem nasken nga agan-annadka met. Ta sigurado a patayennaka ni Reyna Mangmangkik no masalawnaka. Aramidek dayta, Hercules. Naibaonak ditoy a mangbantay kenka. Isu nga agan-annadak a kanayon. Hercules, awanen ni Reynalyn ditoy siled nga ab-abanganna. Awan ti makitak nga uray maysa a kawesna. Nalabit a pimmanawen. No kasta, awanen ti pagbutbutngantayo? Sapay koma ta kasta, Tata. Ay, kasla mabutengak pay ketdin nga agsubli ditoy balaymi. Tata. Tay ngata uleg ni Reynalyn? Pimmanaw ngata met? Wen, Tata. No sadino ti ayan ni Reynalyn, idiay met ti ayan dagiti pasurotna. Nupay adda panagamakko nga agsubli ditoy balaymi, agsubliak lattan a. Ta nasken a tamingek dagiti mulak, ta nabaybay-ak met idan. Wen, Tata. Ket sukimatek pay a naimbag toy balayyo. Ta kitaek no natalgedkayo ditoy wenno saan. Hercules, Sumagmamanon a lawas a natalna toy lugartayo. Ken awanen pagbutngan dagiti tao a mapan iti talonda. Nasayaat met no kasta, tapno dida mabaybay-an ti talonda. Hercules, in-inut a maaw-awatak ti maipapan kenka. Ha? Kanayon a no adda riribuk ditoy lugartayo, ket sika ti makatulong ken makasulbar. Isu a nalabit a maysaka a superhero. Ha? Kua, Sharon. Saan met a kasta. Nupay ilibakmo, ngem kastan ti pammatik. Sigun iti obserbasionko kenka. Ket nagasatkami iti daytoy a lugar, ta addaka a salaknibmi. Inkanto man ken dakes a tattao ti kabusormo, ket abakem ida. Sharon. Isu a sige, Hercules. Ituloymo ti kinasuperherom gapu ta adu ti matulongam. Wen, Sharon. Siak ti agpay a salaknibyo. Sidadaanak a tumulong iti asinoman nga agkasapulan iti tulongko. Gapu ta dayta ti naikawes kaniak nga akemko iti daytoy a biag. Ti agbalin a superhero iti lubong ti immortal ken lubong dagiti mortal. Nimfa, addaka gayam dita. Agragsaktayo, Hercules. Gapu ta natalna ita ti lugaryo. Mangpartikayo iti dingwen ta agragsaktayo. Iti kasta, matuldokan ti dakes a pagteng a napasamak iti kallabes. Wen, Nimfa, matungpal ti imbagam. Sige, tumulongak nga agluto. Husto ni Nimfa, nasken nga agragsaktayo. Nasayaat ta napanunotmo dayta, Nimfa. Mangangaytayo ngarud iti bassit a pasken. Ket agragsaktayo nga agkakalugaran. Ditan ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Ti Napintas a Dayag. Ditoy dramatayo, Hercules. Inikkan biag dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Emily Calica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Michael Lugitan, Joseph Glenn Benawe, Jonar Ributazo, ken Joffer Anas Basit iti papel a Hercules. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Sound effects, Jun Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion, Hercules! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.